Ngayon tayo amoy na napog kapot tabalagi ka na medical mission dahil kalman in the SM Foundation. Nga siyang katapo, of course, in the SM City Lawag. Nga Idol Lawrence, kanatin na Kamata Report, health facts tayo. IFM News. IFM News. IFM News. Health facts. SM Foundation Incorporated can dagiti partners da Asor Optimist International Ilocos Norte Club, Ilocos Norte Medical Society, Philippine Dental Association Ilocos Norte Chapter, can Philippine Nurses Association Ilocos Norte Chapter. Ditoy at iti namang dakit dagiti nasusurok in magasot at tao ana imbitaran para iti libre at check-up, agas, x-ray, ECG, pakaraman at libre at panagpagabo iti mismo ng SM City Lawag. Kuna ni Dr. Gloria Caluya ket napintas launay ito apasken gaputa makaited tinananay a serbisyo para kadagiti Ilocano kang ronaan na kadagiti awan ti paggatang na ti agas ken pagpa-check up. Ito'y nga pasken when do ito'y activity nga naipangulo nga nanaganan ti gamot para sa kapwa. Nakapinpintas unay dito nga proyekto kasi amin tayo ket dapat nga may kanti gundaway nga agpa-check up dito salon at tayo kaamuyo salon health is wealth nga kunada tauray no kunadan uray adut kwartam nuhan ka nga nasalun at awan serbina deta kasi mapanmet lang ta ospital deta nga kwartam. Kabayatan nakit na laos launay ti panagyaman ni Attorney Corazon Abad iti dayto a programa gapot makatulong damanen kadagiti kakailyan. Talagang nakag-adu kita o nga imay ta isot kasapulan dagiti kakailyan ni ken kaprobinsyaan. Ket talaga nga akasay ko na ni Dr. The good health is really the wealth of every person. Nagyaman met iti may isa kadagiti beneficiaryo iti dayto a medical mission. Ket dakilabanan kasi libre ti check up, libre ti agas, laboratory kas lakanyak nagpa-check up then baga di doktor nga di malaboratory ti cholesterol, uric acid. Dakil nga ba nag-DJ nga paka-lag-anan tayo kasi libre through the SM Foundation and Medical Society. Maipanam na mga adunto pa iti kasto nga aktibidad babaen ti SM Foundation. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.